السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من باب قول الله عز وجل: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Bɣiɣ ad d-dekreɣ aytmatneɣ s yiwen n lɛamal. Ma yella ixdem-it yiwen, raḥ ad d-ilḥeq wiyak-nni i t-iɛeddan deg lxir, wa ad iɛeddi wiyak-nni i yellan membeɛd-nsen. Irna ur ittili ara yiwen axir-is, anagar ma yella ixdem yiwen ayen ara kum-d-iniɣ tura. D acu-t lɛamal-ayni? Iqqar-d Abu Hurayra رضي الله عنه: usan-d iẓawaliyen n lmuhajirin ɣur Nnabi عليه الصلاة والسلام i wakken ad s-d-cektin. D acu-tt ccikaya-yi? Nnan-as: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور، يعني أهل الأموال، أهل الأرباب، imerkantiyen، بالدرجات العلى والنعيم المقيم. Nnan-as: atan wiyak-ayi wwin ddarajat yellan ɛlayen, d nnaɛim yellan lmuqim. Nna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: amek? Nnan-as: يا رسول الله، يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون ولا نتصدق. Ttẓummun akken i nettẓummu, ttẓallan akken i nettẓalla. Illa annu ifḍel-iten Ṛebbi lɛalamin s lɛamal-ayi n ṣṣadaqa, ttṣeddiqen, nekni ur nesɛi ara s wacu ara nṣeddeq. Inna-yasen Nnabi صلى الله عليه وسلم: أفلا أعلمكم شيئا، d wayi i d ccahid umeslay. أفلا أعلمكم شيئا تسبقون به أو تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم. Nnan-as: بلى يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة. Twalam aytma lɛamal-ayi i yellan, ssnen-t xilla n lɛibad, illa annu nekni d ddikra kan ara d-ndekker aytmaten-nneɣ. Ssnen-t lɛibad, illa annu ɣeflen fell-as. Mi ara tfakkeḍ taẓallit a yemma, ad tawiḍ ddikra-yi, ad tṣebbḥeḍ 33 iberdan, ad tkebbreḍ 33 iberdan, ad tḥemdeḍ Ṛebbi 33 iberdan. Deg riwaya iṭen, wis 100, ad tiniḍ: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ddikra-yi i yellan xfif, baɛd ṣṣalat a yemma, baɛd ṣṣalat a weltma, ɣas ukan deg uxxam-im, mi ara tfakkeḍ taẓallit, ad tawiḍ ddikra-yi, neɣ cci daɛen a yemma kadak, mi ara tfakkeḍ, ɣas ukan deg uxxam-ik, ad tfakkeḍ taẓallit, ad tawiḍ ddikra-yi. Yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: raḥ ad tleḥqeḍ deg lxayrat, ɣas wiyak-nni i yellan ɛeddan deg lxayrat, deg leɛmal ṣṣaliḥa, ad tleḥqeḍ s ddikra-yi. Wa ternuḍ ad tɛeddiḍ wiyak-nni i yellan membeɛd-inek, illa annu ma yella ixdem yiwen ayen i txedmeḍ akka, wa huwa ddikra-yi. Fa ay aytma, ddikra-yi i yellan xilla n waytmaten-nneɣ ɣeflen fell-as. Mi ara d-yini ccix: السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله, ttekkaren mubacaratan, ttruḥen bla ma yella sebḥen, bla ma yella kebbren, bla ma ḥemden Ṛebbi 33 iberdan. Ddikra-yi a yemma, ad k-yawi balak deg lweqt-inek 2 dqayeq. 2 dqayeq, cuf d acu d lxir ara tawiḍ. فأسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما علمنا، وأن يعلمنا ما ينفعنا، وأن يزيدنا علما. Ad yenfeɛ Ṛebbi s imeslayen-nni i d-nenna. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.